Cofi ydy term sy'n cael ei ddisgrifio enw person sydd wedi cael ei eni ddwyn i fyny yn byw yn Caernarfon. Mae pob un Cofi yn very passionate indeed efo'r dre, beth sy'n ymlaen yn y dre hun, a yn y ces ni efo'r clwb ffwtbol hefyd. Os yna fath o'r Cofis, fath o'r dim ots lle dyn ni'n mynd. Os dyn ni'n Wales away, mae yna bob tro sports efo Cofis, dim ots lle dyn ni'n mynd, dyn ni'n cael croeso hefyd. Mae'r Cofi Army'n special dydy. Heb y Cofi Army, fysa ni efo clwb ddim yma wan. Awr agosau Caernarfon ydy'r exam fel arall. Mae rhywun mynd i fyny Lerpwl, Everton, Manchester United, Manchester City ac yn y blaen. A dos yna llawer o beth yn mynd ymlaen o gwmpas yr ardal. Nwyd i gyr pobl ifanc. A mae o'n jyst yn focus point ar y Sadwrn neu nos Fawrth i pobl edrych ymlaen. Cael dod i watchad gêm. A cael gweld ffrindiau ac yn y blaen. A jyst cefnogi a dilyn y clwb. Mae'n rhywbeth special i pobl Caernarfon. A mae'n rhywbeth sydd wedi datblygu dros y tymor dwytha. Sa chi'n gweld faint o grysa pêl-droed Caernarfon sydd o gwmpas y dre. Maen nhw'n bob man. Mae'n bechod bod yr ceia sydd o gwmpas Caernarfon wedi mynd i lawr rhan safon, ond un pêl wyt ti isio yn ganol cae mawr, ond i plant jyst chwarae. Mae'r bobl lleol, maen nhw yn driw iawn i'r clwb. Maen nhw'n gwario eu pres yn y tynsodd ddod i fewn. A mwy'n bwysig bod ni yn talu nôl iddyn nhw drwy cefnogi efo unrhyw beth sy'n mynd ymlaen yn yr ardal a helpu pobl Caernarfon yn gyffredinol. Dyna ni gyd yna'n gilydd. I fod yn onest, oedd Pen y Bons wedi cael ei tipio i ceiro ni. Dwi'n meddwl nhw wedi consider rhyw 7 gêm cyn chwarae ni. Oedd stacked erbyn ni, really, but o'n i'n gwybod ar y diwrnod fydd yna lwmp o crowd yma, A dwi'n meddwl gath Pen y Bons ddim bach o sioc hefyd, dwi'n meddwl efo'r crowd yma. Oedd yr atmosffer oedd hi'n bwndian yma, oedd hi'n ddwrnod braf, oedd hi'n jam-packed yma. Oedd hi'n neis gweld pobl, oedolion a plant mewn crysa melyn a gwyrdd. Pan ddechreuodd y gêm, oedd hi reit dyn yn dechrau. Ar ôl pethau setlo lawr, oedd hi'n stepio ger dipyn bach. Ac y gol gyntaf, Louis Lloyd, through a ball, Louis Lloyd yn just yn lobio'r keeper. Oedd Ken Owen, o Pen y Bons, sleidio oedd o fewn, trio chlirio hi. Oedd o'n linsman efo yma, efo'i fflac, yn dweud bod ti dros y lein. So oedd hwnna'n hwb mawr i ni. Nathon ni ddechrau'n dda, sgorio'n fuan, a wedyn just yn syth gathon ni'r ail gol. A oeddech chi'n teimlo'r momentum gyda ni. Ac do'n ni'n teimlo fod y tîm arall wedi disgwyl dechreuad mor gryf gyda ni. Oedden nhw wedi deitha i gilydd, os awn ni fewn 2-0 half-time fyddan ni'n iawn, fyddan ni ddal ar. So oedd hi chydig bach o bonus bod ni wedi mynd i fewn tair. Pan oedd yr ail y tîm mynd i fewn, oedd hi'n bunkers oedd, cos ti'n gwybod wedyn, drwy mynd ar nôl i hwn. Pan mae trydydd mynd i fewn, ti'n just yn delirium, It's our time to shine, de. Unwaith ath y chwiban ola, dwi'n meddwl peth gyntaf nes i o'r rhedeg ar y cae efo'r cefnogwyr, gweld pob yr rhedeg ar y cae a'r pobl ifanc, cefnogwyr ifanc ni, oedden nhw gyd yn dathlu hefo'r chwaraewyr. A dwi'n cofio edrych o gwmpas a yn gweld pobl dwi wedi gweld yn dod i'r ofal ers blynyddoedd ac oedden nhw jyst mewn dagra. Mae yna griw o ddynion yn y stand yn fan'na. Mae yna ni 7-8 ac o'n i'n meddwl, dwi'n hapus i chi, ond o'n yna rhyw 3 neu 4 ond nhw ddim dal efo ni. Di marw ers Covid a bethau, ni'n meddwl, ond na, ni'n falch iddyn nhw. Even though oedd yr 80s, oedd o'n ffantastig ar hyn. But dwi'n meddwl, just y financial press, fatha dwi'n dweud gyna, mae'n mynd i newid y clwb, Cymryd ei byd wrth yr yn yr 80s, Cira Stockport, York, da ni'n chwarae Leeds of Warsaw rhwng nesaf fan, Semi-finalist European Cup, Mae'n gorau cyrfa dwi'n meddwl. A just, siwr dwi'n clwb yn cael rhyw 700,000, Mae'n rhywbeth dwi'n meddwl bob un chwaraewyr mewn National League yn breuddwydio. Ac oedd o jyst yn cyfle i glwb fel Caernarfon, tre bach, cael cynrychiolwyr y dre a'r gyngrair yn Ewrop a i'r chwaraewyr cael blasu be mae amball i chwaraewyr ddim yn cael blasu gwbl yn ei career. Mae qualifio am Ewrop tymor yma, mae o yn lot mwy na
be nathon ni yn yr FA Cup. A dim disrespect i be nathon ni yn yr FA Cup, ro'n oedden nhw'n dweud oedd hwnnw yn amser sbesial iawn, ond mae'r amser yma mwy sbesial.